Suisläpa polka. Mis sõrmedega ma mängisin, siis on võibolla natuke lihtsam. Aga korraks räägin lihtsalt. Teil on alguses C-tuur sekstakord. Selle võib mängida, noh, mis tahes sõrmedega, mis on nagu loogiliselt. Siit edasi võiks mängida järgmist fraasi neljanda sõrmega alates. Ja siis pärast. B-osa alustage kolmanda sõrmega. Siis saate pöidlast üle sinna panna mingisuguse teise või kolmanda sõrme.